Psalms number 42 verse 11 te Jisur kotha para koi ase, "Why, my soul, are you downcast?" Moi laga atma, apuni kile iman mon dukh di ase? Why so disturbed within me? Kile moi laga mon bitor te iman aram nai? Put your hope in God. Jisur ke he apuni laga ichha sob rakhibi. For I will yet praise him. Enika thakile bi moi Jisur ke he moi mahima dibo, my Savior and my God. Moi bachai dia aro moi laga Jisur ase. David sob se niche time te thakile bi Jisur laga naam te kile moi laga atma iman downcast kurishe koa laga tar laga testimonial word ase. Aro bi Jisur kotha para Isaiah chapter 55 verses 1 and 2 te koi ase. In Isaiah chapter 55 verses 1 and 2, "Come, all you who are thirsty." Kiman jon thirsty, pias lagi ase, moi laga samte ahibi. "Come to the waters, and you who have no money, come buy and eat." Aro moi laga pani te ahi kena khabi. Kon khan poisa kinibole nai, ini ahibi. Aro khai kena loi lobi. "Come, buy wine and milk without money and without cost." Kon khan ase, dudh bi lobi, aro notun wine lobi, aro poisa kon naloi kena he, itu loi jabi. "Why spend money on what is not bread?" Kile apuni kha lua nohoi ekta te poisa iman philai ase? "And your labor on what does not satisfy?" Aro iman mon dukh hoi kena kile apuni khushi napa laga te kam kuri ase? "Listen, listen to me." Moi ke hi kotha manibi. "And eat what is good." Aro ki bhal ase, moi para ki di, etu hi khabi. "And you will delight in the richest of fare." Aro apuni iman khushi te, Jisur para dia laga te, khushi para jan tu thakibo koa laga. Isaiah chapter 55 verses 1 and 2 te bi ami khan karne Jisur para di kena ase. Aro bi more than 100, 200, 300 promises Bible study kotha khan para koi ase. More than 365 promises Jisur para ami khan karne Bible te likhi di kena rakhi kena ase. Ami khan para hi bishi wala doubt kura karne ase. Jisur para toh ami khan sob karne bhal promise rakhi di kena ase de koa laga ami khan karne Jisur para bhal kam kuri kena ase. Hoile bi ami khan enika promise dangor thaki kena ami khan ek din toh sorgo te jai kena bimar simar nathakibo, tate dukh sukh nathakibo, tate bhok lagia nathakibo, khusa uthia nathakibo, enemies nathakibo, khushi para thakibole laga heaven ekta, sorgo ekta ami khan sob karne Jisur para promise kurise, aro etu joldi hoi jabo. Aro bi etu laga testimony karne Bible te etu khan sob likhi kena rakhi dile bi ami khan prithibi te thaka time te le moi para loi kena ami khan bimar simar bi thaki, khusa uthia bi thaki, nabongja bi hoi jai, aro bi ami khan laga khushi napa laga, ami khan para ekdam expect kuri kena thaka laga nabongja time te ami khan mon dukh pai jai kena ami khan bishi, bishi manu bimar te, bishi manu khusa te, bishi manu ami khan para suku para dikhile bi khusa te he khushi napai kena thaka laga bishi ase. Etu karne Bible te Job bi tar laga hat te sob thakile bi Satan para tar test kura time te etu sob morai dise, bacha khan sob morai dise, tar laga thaka sob harai dise, enemies khan para sob loi loise, tar laga maiki tai jun hi bachise. Etu time te tai eman dukh pai kena tar laga osor te Jisur laga monjor toh nohoi kena tar bi gao mangso te dukh pa time te tar para enika likhise. In Job chapter 14, verses 1 and 2 te, "Mortals born of woman are of a few days and full of troubles." Ama ekta pa laga manu khan toh junum thaka tole eman khata. Hoile bi etu junum din tele aro bi dukh sukh para hi bhorta hoi kena hi ami khan thaki de koa laga. Job chapter 14 verse 1 and 2 de. Aro bi koi ase, "They spring up like flowers and withers away like fleeting shadows." Hoile bi manu khan laga ekta chan toh eman joldi, phul ekta nishina joldi eman sundur dikhibo. Hoile bi 2 din, 3 din piche joldi hari kena thaki. Shadow ekta, sunlight thaka time te, shadow ekta ahi kena, sun olop jaise koile hari ja nishina, ami khan laga, manu laga life tu enekai ase o, and they do not endure. Aro ami khan hodai din thakibole karne toh napara hoi jai koi kena yate ami khan laga Bible para bi tahan nijor experience para koi kena ase. Etu nishina ami khan laga prithibi tele apuni bi moi bi dukh toh log pabole ase. Ami khan laga kini sorgo te eman bhal time ekta hobole karne ami khan long kuri ase. Hoile bi rokhibole nwari kena yate dunia tele ami khan gao mangso tele eman dukh te thaka manu bishi ase. Prithibi thaka manu ekta nishina ami khan laga nijor para create nokorile bi situation para ani kena ami khan bi tate phasi ja laga. Ami khan para nabanaile bi kunuba ekta para net banai kena thaka te ami khan phasi ja laga. Aro tate para ulabole nwara laga life situation ami khan bishi log pai jai. Tate regret kuri kena kile etu log paise o koi kena ami khan bhabana kurile bi etu tole tate toh phasi jai kena bishi manu life crisis te aro bi mon bhitor te bishi worry chinta kuri kena kali ki hobo, poila laga kisa para ekbar hunise koile kinika hobo koi kena ami khan life insecurity te thaka laga tu bi bishi ami khan bi thaki ase. Kile ami khan bishi mon dukh pai kena poila laga kisa para bi, etia situation bia para bi ami khan phasi jai. Tate para ami khan ghumabole napare. Tate para ami khan aram hi nai. Ki ki prarthana kurile bi, gana kurile bi, society te jaile bi, church te jaile bi, ketia wapas ahibo? Etu laga mon hi, etu laga bhabana hi ahi kena ami khan bishi mon dukh pai kena, tate para ami khan bishi khushi napa laga life, English para depression, khushi napa, atma te bandi kena hi etia tole suki ja, depression te thaka laga manu bishi ase. Depression laga toh ki ase koile toh, ami khan gao mangso tele eko taki toh nai, eko lagia nai. Ami khan dangor bimar ekta para chua bi nohoi, hoile bi aste aste ami khan bi eni suki jaise, eman weak hoi jaise. Mon bhitor para kiba ekta hua karone ami khan body te bikhai, jaga jaga te bikhai, pet bikhai, hat bikhai, nari bikhai, aro ami khan laga heart te bikhai, matha ghuri thaki. Eko jokhom bi hua nai, accident bi hua nai, hoile bi time to time etu laga bishi dukh pa karne apuni treatment jai, doctor ke jai, nothure. X-ray loi lobi, CT scan loi lobi, thik hi ase koi kena dawai olop di kena ahe, hoile bi apuni laga bimar khotom nokore. Enika laga situation te ami khan mon bhitor para kiba ekta laga accident ekta para apuni hurt kura laga ketia bi naja karone, maaf nadia karone, ami khan aro bi khushi napa karone, etu khisa tu ami khan para bandi kena rakha tu hatabole nwara karone, mukh para kobole nwara laga bimar ekta ami khan bishi wala etu experience kore. Kiba ekta nichitia karone bishi expect kuri kena thakise, hoile bi hua nai. Acha, hobo koi nai bhabana kurise, hoile bi nohobo, nohobo koi. Etu khan prarthana kuri kena ami khan bishi sal thakile bi, prarthana bi answer nokura nishinai thaka karone, Jisur ki tak te bi ghusa uthi kena ami khan etia tole, life to ki ase o, jan to ki hobo? Moi tole etia tole muri jaile bhal hobo. Enika koa laga bimar para ami khan bishi dukh laga. Ketia ami khan laga atma te dukh hobo, Tate pra ami khan laga gao mangso sob te etu laga bimar tu ulabole ase. Kile mane ami khan laga jan, ami khan laga life tu tinta important parts ase. Ekta tu ami khan laga soul, jiban. Ekta tu ami khan laga spirit, atma. Aru ekta tu ami khan laga body, gao mangso tu ase. Tinta tu separate kuribole naparibo. Etu tu le cha bona time te chini, dudh aru cha pata eke logot mili kena bona nishina ase. Ekta khaile tinjon bi khabo, alag alag khabole nware. Etu nishina ami khan body, soul and spirit tu ase. Apuni atma te jokhom hoise koile, gao tak te bi apuni bimar hobo. Apuni laga jiban te jokhom hoise koile, bimari ekta ase koile, apuni atma te bi, aru apuni laga gao mangso te bi bimar hobo. Aru etu tu le khali dawai para hobole nwara laga bimari ase. Etu laga bimar dhori kena ami khan bishi wala time to time, otai sal din hoile bi time to time, moi para loi kena etu laga depression, atma sukhi ja laga situation te ami khan bishi wala experience kore. Aru ki jane, ami khan yate bohi kena thaka khan, moi para loi kena etu laga situation bhitor te le thaka laga bi hobo pare. Etu laga depressive situation, atma te sukhi ja laga situation, bimar simar tu kot para ulai koile tu few reasons ami khan para sabole paribo. Ekta tu le ami khan dukh sukh ekta apuni laga life te, moi laga life te aise. Ami khan para bishi nichiti kena, etu dukh tu bishi sal lagi kena, bishi gussa uthi kena, dukh pai kena rakhi dise, hoile bi ami khan tate para healing pa nai, solution pa nai. Ene harai dibole karne neglect kuri na rakhise. Hoile bi mon bhitor te haria nai. Ami khan pauri bole try kurise, hoile bi alag ekta para etu para ami khan laga life te, ami khan laga jiban te dukh pai di ase. Etu laga para bi ami khan life bimari ula laga tu bi thaki. Second wala tu ami khan aru bi poila apuni para bhal laga ekta te bishi gussa uthi dia. Apuni laga mon bishi jokhom kuri dia. Situation ekta para aru decision ekta para apuni etu para bishi hurt kuri kena apuni healing pa nai. Apuni tate Jisu laga samne bi man ja nai. Etu karone etu laga opor te prarthana kura nai. Aru tate para apuni laga lukai kena bhitor te hi okol nohoa nishina lukai kena rakha karone tate para aste aste apuni laga mon bhitor te bimar shuru kuri kena apuni laga mon te, apuni laga body te, apuni laga matha te bimar kura shuru kura. Bishi etu laga bi thaki. Aru bi kunuba tu le ami khan para bhal exam ekta dise. Ami khan bi para tak bishi competitive exam te kurise, compete kurise. Hoile bi bishi sal fail hi hoise. Accept kuribole napare. Iman Jisur ke bi prarthana kurise. Prayer center te bi iman bhal kam kuri kena hobo, hobo koise hoile bi moi tu le usa laga tu le moi para bia khan tu le pass kuri. Moi para bia khan tu le, ta khan tu le iman rich hoi jai. Aru moi tu le ki hoise koi kena ami khan Jisur tak te bi khushi napai kena thaka laga situation para bi ami khan dukh pa shuru hoi jai. Aru bi kunuba laga family te situation ekta para iman morom para husband and wife thaki thaki kena situation chutu ekta para hi tate ami khan gussa uthi kena ekjon ekjon ke maaf dibole napari kena divorce hoi ja. Mon te le tar logot thakibole toh mon jai. Hoile bi ami khan opor te le accept kuribole napara laga situation. Chutu ekta para apuni laga maiki, apuni laga mota para mistake ekta hua toh maaf dibole nwari kena, tate para apuni laga mon te le, usa te le, ke logot thakile bhal, bacha khan karone bhal, eneka bhabana kure, hoile bi tate para hi ami khan divorce hoi kena, ami khan etia te le tate laga bimari para, mon dukh para ami khan thaka laga. Aro bi kitiaba tohle ami khan ekla hoi ja. Maiki mota mori jaise. Apuni dusra logot company bi jabole mon nai, napare. Mukh para toh nokoi hoile bhitor te bishi loneliness. Aro sobse ami khan life te dukh toh loneliness. Ami khan manu khan logot thakibole bana ase. Hoile bi ekla apuni thaka situation ekta aha time te etu laga napara. ami khan etia toh le gao bimar, matha bimar, aro bi bone bimar, enika, aro pet bimar, gastric bimar, enika hoi ja. Aro bi ami khan addiction, kha loa thik nakhai kena, nohole toh ami khan excessive use, ami khan substance abuse pra, moto khabo, drugs khabo, pan cigarette khabo, bishi etu khan khai kena, etia toh le ami khan kot te bi jabole nai. Etu nakhaise koile ami khan etia toh le upai nai. Enika hoi ja laga situation te, ketia etu khan khabole napare, ketia etu khan kinibole nware, depression te jai kena, ami khan etia toh le pala bhabana life pura suki jai kena, ami khan upai nathaki kena etia toh le thaka laga situation bishi ase. Etu khan sob situation alag alag aro kobole nwara laga situation bishi pra ami khan mon ketia hurt kuribo, tate pra aste aste olop sal piche te, olop hua piche te, ami khan laga gao te bemar suru hobo, treatment jabo, hoile bi etu laga healing napa laga situation bishi, ami khan bishi Naga manu khan pra bi etu experience kuri ase. Kot pra olaise, ki pra hoise, najane. Alag treatment, wrong treatment ekta dibo. Suspect pra hi wrong treatment ekta dibo. Hoile bi tate pra bi ami khan laga healing napai kena, aro bi biya wala hoi kena, ami khan bishi manu jan bi khotom hoi ja laga ami khan prithibi te ase. Etu khan sob tu Isor laga monjur te nohoi, hoile bi dunia te, prithibi te, ami khan bi nabuja manu ekta nishina, counseling thik nai, spiritual motivation thik nai, Isor kotha thik nabuji kena thakise koile, tate pra hi ami khan life tu hopefully lagai, hoile bi Isor laga monjur nathaka time te hi ami khan life sob ses kuri kena ami khan judgment te pungji ja laga life situation bishi ase. Etu karne Bible pra koi ase, "Carry the burden for one another." Konoba dukh suk te thakise koile, konoba bimar simar se thakise koile, ekjon ekjon laga khang toh eke logot dhori bole try kuribi. Kile mane ekjon pra napara toh duita pra toh hoi jai. Duita pra napara khan toh le tinta pra toh halka hoi jai. Etu karne eke logot Christian laga love te share kuri kena kon khan dukh suk te ase, etu laga bimari te ase, tate ami khan sob pra modot kuribi de koi kena koi ase. Ketia apuni atma suki ja laga, gao maso bimar hua laga la time ekta log pabo. Etu time te le apuni laga life te khushi napa, ki pra bi apuni lasting peace, khushi napa laga bishi situation ahibo. Sob te mood te ahi ja, alchi lagi ja, mood te gussa uthi kena reply kura laga depression. Apuni pra toh apuni depression te ase enia nokoi. Hoile bi apuni laga character, personality pra reply kura time te mood te khushi napa lagai. Bhal kotha ekta koile bi negative te understand kuri kena reply bia bia dia laga, mood te thaka laga, joldi gussa uthia laga feeling ekta ahibo. Aro bi etu laga situation te thakise koile, kun pra bi kun nokoile bi eni nijor hi gussa uthi kena ahe. Morning te uthia time te kiba ekta pra satisfy nokura nishina uthi kena tate pra hi gussa uthia. Ekdam mood bia pra hi manu khan logot bi gussa uthi kena, ki hoise na manu khan pra kiba ekta koise koile, tate pra aro bia wala hua laga ami khan hoi jai. Irritate hoi jai. Manu khan pra apuni ke olop encouragement aro bhal rasta ekta dikhaise koile, apuni eni irritate hoi jai, alchi lagi jai, hunibole mon nai. Aro takhan pra apuni ke khita nishina, apuni ke bia bia kotha koa nishina, apuni hunia suru hua laga hobo. Kon khan etu atma sukha laga situation te ahibo, takhan toh rati te bi bishi wala ghuma bole napare. Sobse bisna bhal ani kena rakhile bi insomnia. Etia toh le ki ki bhabana kuri kena jai kena ulta pulta, ulta pulta kuri kena 12 baje, 1 baje, 2 baje hoi kena hi dukh pai kena hi uthia laga situation, bishi wala situation log pabo. TV bi sai sai, phone bi sai sai, ghumabo nishina suku bon kurise koile, ki ki laga bhabana ahi kena hi ghumabole napari kena, ghuma laga toh hi bishi dukh hoi kena uthia laga hobo. Kon khan ghumabole napare, mood thik nai, etu khan toh le ami khan kha lua te bi enjoy nokuribo. Sobse bhal sabji, apuni para poila para bhal lagia laga sabji ani kena dile bi, apuni laga appetite nai. Bhat khabole mon nai. Aro tate para aro bi apuni laga worry, chinta kura shuru hua laga, etu laga situation nai. Apuni poila para kam bhal kuri kena thaka, mistri kam kuri kena thaka, kapra silabole thaka, sob toh etia tole, etu laga olop weakness hua piche tole lethargy. Ekdam kuribole mon nai, lesson puribole mon nai, alchi lagia, aro bia ekta hobo nishina hi apuni bhoi lagi kena thaka laga situation ekta ahibo. Aro ketia etu laga situation te ahibo, ami khan bhabana sob toh bishi chutu hoi jabo. Moi bi ki hobo na, manu khan para etu bhal nasabo. Moi bhal para ghuma nai, sabole bi bhal nohobo. Moi chuli bi enika tera mera hoi jaise. Group te bi najabo. Etia tole moi social function te bi najabo. Church te bi najabo. Moi manu khan para bhal nalagibo. Enika nijor bhabana, chutu bhabana kuri kena ahibo. Bishi manu church te ahibole napara toh khali Jisur morom nokura karone nohoi. Bimari bi alag alag bishi ase. Ami khan morom para matibo lage. Kapra thik nathaka karone bi ahibole napara laga bi dunia te ase. Jisur morom kurile bi. Etu situation sob toh ami khan kun khan duita pair of dress ase, ekta tole dibi na koina John the Baptist para koa nishina. Enika matlab kurise koile he ami khan true Christian life toh ami khan laga situation te happen kuribo. Aro kun khan etu atma thoria, atma suka para ami khan bimar suru hoise, si depression te aise, etu khan para toh finally moi dunia toh eku nalage, sob manu para moi ke negative hi bhabana kure, moi toh kut bi nijite, aro moi toh success hi nai, etu karne moi mori jaile bhal hobo koi kena final option tole suicide kuri na mura khan bishi depression te, addiction para bi depression te jai, divorce para bi depression te jai, success noha para bi depression te jai. Enika koina final option tole moi morile moi laga, moi karne aram hobo koi kena suicidal tendency te thaka laga bishi. Suicide nokorile bi suicidal tendency. Moi toh mori jaile bhal hobo la, ki hobo? Enika laga type kotha kura suru hobo. Ami khan sob para etu khan sob toh atma te bimar manu ekta ase. Ami khan matlab kuribo lage. Ami khan para bhal morom kotha koi kena takhan karone Jisur laga rasta bisari dibo lage koi kena ami khan sob para etu laga healing bisaribo lage. Aro bi ami laga majo te bi etu laga situation te hoi kena bi thakibo, hoi thakibo. Aro bi aha laga time te bi ami khan laga etu laga situation log paise koile, ami khan sob para Jisur ke jai kena healing mangi kena, Jisur laga wisdom mangi kena ami khan life to deal kurile bhal ase. Job para koa nishina, prithibi te ami khan jan thaka tole bishi khata. Hoile bi iman khata thakile bi, janam hua laga din para ami khan laga dukh sukh tu eni ahi jai. Kandi kena suru hua tu ami khan namora tak kandia tu hi ase. Soku pani ulai kena ami khan janam hua tu namora tak etu laga kandia tu hi ase. Aro etu laga upor te he Jisur takot para hi ami khan thaki bole paribo. Prithibi te khali prithibi laga takot aro prithibi te laga shokti para thakibo koile ami khan halfway te he ami khan jabole paribo. Hoile bi ami khan final Jisur laga destination koti ami khan etu laga prithibi laga dukh sukh kun te thaki kena ami khan eman khushi te ketia bi namori kena thakibole laga sorgo ekta ami khan karone bonai ase, bonai kena ase. Tate punchibole karone Jisur laga takot para hi ami khan punchibole paribo. Jisur laga healing every day ami khan lagi ase. Tar laga takot, tar laga shokti, aro tar laga cross para ula laga, tar laga khun para hi sapha kuri kena ami khan etu laga healing nachaise koile ami khan dunia te girja te thakile bi, mondoli te kam kurile bi, ami khan nijor takot para jabole bishi tan ase, kuri thakise. Moi ek din taxi te ja time te chokra ekta log paise, aro tar para kot olop kisa kuri kena ja time te same, "Apuni bi ki kuribo?" enika koa time te tar para, "Ai, kokai, uncle, moi bi bishi bar prarthana kuri kena exam toh di ase. This year toh hobo, this year toh hobo," koi kena prarthana kuri kena dile bi ekbar bi nolai. Aro moi ulaise koile he, te moi laga bhai khan, bhoni khan poribole ase. Etu ulaise koile moi bi sati kuri na jabole mon ase. Etia tak le church te eman mon di kena moi bi prarthana kuri na etu laga exam di ase. Hoile bi nolai, Jisur pra nadi. Etia tu le moi laga life tu kuti jabo, ki hobo najana hoi jaise de, uncle. Enika tar pra bishi mon dukh hoi kena, ekdam depressive mood te moi ke koa time te moi bi prarthana kuri kena, moi bi prarthana te yad kuribo. Moi ami khan laga upor te eku nai. Ami khan pra takot pra naparibo. Jisur ke hi bhal wala rasta ekta dikhabi koi kena ami khan prarthana kuribo de koi kena rakhi dise. Ama khan bi bishi wala, baba khan bi bishi wala, tar pra bishi morom kuri kena thaka laga bacha. Suddenly, bhabana te nathaka time te mori jai kena, bishi sal muk pra tu nokoile bi bitor te bishi depression te kandi kena thaka. Dawai aru dawai dile bi, dawai pra bi aram nokura laga ama baba khan bishi ase. Bacha eman bhal, Jisur ke thanks di kena thaka time te, Jisur laga time pahunchi jaise. Eku answer nai. Kile Jisur pra etu loi jaise? Eku answer nai. Hoile bi ami khan tu le mon tu le bishi gussa uthi kena, niche wala, niche wala jai kena thaka. Hoile bi Bible pra koi ase, ami khan laga spiritual question, ami khan laga dunia te ami khan answer napa laga sob to ek din sorgo te Jisur pra answer dibo. Tate hi tar laga answer tu ase. Dunia te ami khan kunuba laga question tu le answer napabo. Sob answer yate pai jaise koile ami khan sorgo te jabole nalage. Hoile bi dunia te ki ki laga kisam, gussa laga, bia laga, khushi laga, ki ki laga ahile bi ami khan bishi wala etu laga answer tu Jisur pra hi ek din apni log pai kena face to face log pa time te Jisur pra etu time te ami khan ke answer dibo. Etu hi ami khan rukhi thakile hi Jisur pra ami khan ke aru bi jangar healing dibo. Ami khan ajikali thaka khan hi etu laga mon dukh di thaka laga nohoi. Bible te bi Jisur manu khan bi bishi Job pra loi kena, Job pra loi kena, bishi wala Jisur laga samte kile Jisur enika kuri ase, kile enika kuri ase, moi tu eni harai dibi, moi tu etu laga dunia pra eni hatai dibi koi kena Jisur ke complain kura laga bishi ami khan pra pai. Example ekta tu 1 Kings chapter 19 verse 4 pra purise koile, 1 King chapter 19 te Prophet Elijah pra Baal laga worshippers logot compete kuri kena Jisur pra kam dangor kura karne Baal worshippers sob more than 400 Baal worshipper priest khan morai dise. Etu huni kena Queen Jezebel pra, moi kali morning sun nola time te Elijah namorai dise koile, moi laga Bhagwan pra moi ke maaf nadibo. Ji hoile bi morai dibo koi kena promise huni kena etu Jisur laga servant Elijah tu bi pula bole ulai jaise. Satan khan tu le morai dibole parise, hoile bi tar laga life tu le Jisur pra bachai dia nai. Queen pra, king pra tar etia morai dibo koi na order ulai kena bisara time te tar pula bole ulai jaise. Bishi dur tar bi pulai jaise. Miles, miles, thing pra pulai kena jai kena tar bishi dukh pai jaise. Jaga ekta pungchise, tate toh kha lua bi nai, pani bi nai. Aro ekdam manu khan ketia bi naja laga jungle ekta pungchi kena, tate ghumai kena, 1 King chapter 19 verse 4 te, Elijah pra koise, "Jisur, hoise, hoise, I had enough, Lord. Hoise, hoise. Take my life, moi laga jani ni loi lobi. I am no better than my ancestor. Poila moi laga grandparents khan logot moi bhal wala nohoi. Apuni pra morom nokura manu moi ekta hoi jaise, etu karne moi jan tu ni loi lobi. Kile iman dukh hoina apuni laga kam dangor kuribo? Apuni pra moi ke modot nokurise koile kile moi yate ekla iman lonely kuri kena thakibo? Moi loi jabe," kuri kena tar laga bi depression te, tar laga atma pura suki jai kena, gao mangso pra bi napari kena tate giri kena, Jisur ke kotha koa plea, prarthana kura laga ami khan dikhi paise. Ketia etu laga prarthana Jisu ke puthaise, Elijah laga samne Jisu laga awaz aise, "Elijah, apuni yate ki kuri ase? Kile iman complain kuri ase? Apuni laga samne sabi to, tate bread ase, tate cha ase, tate pani ase, khabi, aru bi birabi, Horeb mountain te jabi, moi laga aka dangor tate apuni para janibo," koi kena Elijah logot ekdom depression te thaka time te ami khan tar laga awaz aha ami khan huni pai ase. Same to Job bi, tar laga thaka sob khotom hoi kena, tar laga gao te bi pura gao ulai kena thaka time te, maiki tak para bi, "Apuni tu eni, apuni laga Isor tu curse kuri na mori jabi o, Isor para apuni tu chari dise," enika koa time te, tar para Isor ke, "Aya, may the day of my birth perish, and the night that said a boy is conceived." Ama laga pet para bacha mota ekta paise de, etu laga din tu le harai dibole mon jai. Moi etu laga dunia te, etu laga prithibi te janam kura nai, enika kuri dibole mon ase de, Isor. Job chapter 3, verses 3 and 4 te pabo. Aru tar para koi ase, "That day may it turn to darkness. May God above not care about it. May no light shine on it." Etu laga din, moi laga birthday din tu le aha nai, enika kuri dibi. Etu tu eni harai dibi. Etu tu eni andhera te rakhi dibi. Aru etu laga din tu le bacha ekta paise koa laga khobor sob tu dreams se kuri dibi de. Enika Jisu ke tar para prarthana kura laga ami khan depression te Job bi jai kena kot te bi jabole nai. Isor para bi chari dia nishina thaka ami khan yate dikhi paise. Etu nishina hi ami khan laga Jisu Krista, Isor laga Baba, Isor laga bacha, asli bacha hoile bi, tar bi Gethsemane te prarthana kura time te le, Baba para bi nohona nishina, tar laga disciples ekjon para bi tar logot company kuri kena naja, eni gao majo te ghumai jai kena dikhi kena, tar bi bishi depression te jai kena, "Oh Baba Isor, etu tita laga cup tu apuni laga monjur ase koile hatai dibi na. Moi bi moribole mon nai. Cross te iman sorom khai kena, iman painful experience te moi moribole mon nai. Parise koile hatai dibi na," koi kena Gethsemane te bi tar bishi mon dukh pai kena, kandi kandi kena prarthana kuri kena, tar laga ki ase, sweat tu khun khira nishina khiri kena prarthana kurise koi kena ami khan laga gospel kitab te dikhi pai ase. Hoile bi etu khan sob tu Isor laga monjur cross te moribole thaka karne Baba Isor para tar laga prarthana answer kurai nai. Kon wala ami khan laga prarthana answer nokure, Isor laga side para tu etu sobse bhal answer tu ase. Ami khan laga mon te etu rakhi. Ami khan laga prarthana sob tu answer kure, aru answer kura tu kon wala ami khan para mangia bishi sal prarthana kuri ase, hoile bi answer napai kena chari di ase. Etu Isor laga answer sobse bhal, no tu no ase. Kile mane, Isor laga program te sobse bhal wala ekta, etu laga substitute, etu laga ekbar khushi pa laga tu nohoi kena, dangor wala, olop sal piche te bi hobo pare, hoile bi dangor program ekta rakha karne Isor para etia purchase te dibole mon nai. Etu karne kunuba yate moi para loi kena, ami khan bi bishi prarthana kuri ase. Isor ke bi huna, nohuna nishina eman koi ase. Hoile bi answer, atma laga, ami khan la dunia laga answer napai kena thaise koile, Isor laga program toh alag ase naki? Isor ke thanks dia, prarthana kuribo de, Isor. Apuni laga monjur kuribi de, koi kena. Isor Krista para Gethsemane de, apuni laga monjur kuribi. Moi para toh ekdam tita cup toh khabole mon nai, hoile bi apuni laga monjur kuribi, koi kena surrender kura nishina. Ami khan bi etu laga surrender de jabo lage. 2022 de moi laga dangor kokai morise. Tar 10 days kiba de thaki kena, ICU de thaki kena morise. Moikhan sob para tar karne bishi prarthana kuri dise. Tar wapas pothabi Isor, wapas pothabi koi kena moikhan para tak prarthana kurise. Hoile bi May 15 de tar prithibi laga life toh cease hoise. Khotom hobole laga time de, 15 May morning tak moikhan para Jisor ke tar laga jan mangi thakishe. Etu time te tar laga sobse dangor bacha maiki ekta ase. Bishi prarthana te strong maiki ekta, teenager ekta ase. Tar para Jisor loge jhagara kuri kena prarthana kurise. Jisor, moikhan laga prarthana pura etia tak aha toh apuni laga monjori kuribi koi kena ses hua laga prarthana ase. Hoile bi aji toh, ji hoile bi moikhan laga monjor kuri dibole dibi. Baba puthabi. Kile mane apuni laga monjori hoise koile, baba toh jai jabole ase. Moikhan laga monjor aji toh le kuribole dibi koi kena, etu bacha para bishi suku pani ulai kena prarthana kuri thakishe. Hoile bi, ketia moikhan prayer warriors khan logot contact kuri na prarthana kurise, takhan para koise, Jisor ke, "May your will be done." Apuni laga monjore kuribi, enika prarthana kuribi, etia toh, enika koise. To ketia etu moikhan eke logot jama kuri na, Jisor, moikhan kobole laga toh sob koise. David para bi bacha chutu karne ekdom fasting kuri kena, prarthana kuri kena, tar bi ekdom ghussa te prarthana kuri thakishe. Hoile bi ketia mori jaise, ola nishina. Apuni laga monjori thakibi, moi laga kokai laga life te, apuni laga monjori thakibi. Moikhan para toh hoise, koi kena ketia surrender kurise, tate time te, tar laga life ses tu bi hoi jaise. Ami laga life, ami khan laga life tu bi, prarthana tu bi, khali jan rakha laga tu nohoi kena. Ami khan laga program, lungi ekta, kiba ekta lobole mon ja laga bishi ase. Dunia te lagia bishi ase. Hoile bi ketia ami khan fully surrender, Jisor, apuni laga monjori kuribi. Apuni para jani jaise, apuni para hunise, kunuba jale dise, hoile bi moi karone toh apuni laga monjor ki ase, etu kuribi, koi kena ketia surrender kuribo. Etu time te ami khan laga atma te bandi kena thaka laga bi release kuribo. Church workers khan para loi kena, ami khan yate members khan kiman jon bohi kena ase. Kiba ekta apuni chari bole napare, hoile bi Jisor laga monjor nai. Bishi Jisor ke ghussa uthi kena uthi ase, hoile bi Jisor laga monjor nai. Alag program dangor ekta Jisor karone next future te rakhi kena ase. Hoile bi ami khan etia lobole mon ja karone, ketia ami khan chari bole naparibo. Tate para ami khan laga atma bimar, gao mangso te bimar, eko symptom nai, hoile bi bimar thaka laga ami khan laga life te bishi ahi. Jisor ke ketia ami khan surrender kuri kena, Jisor, apuni laga monjore moi laga life te bi kuribi. Kile mane apuni laga plan tu he, moi laga plan para dangor ase hola. Enika ami khan ketia surrender kuribo, tate ami khan laga healing tu atma bitor para, jiban bitor para ami khan laga healing tu tate shuru kuribo. Bishi manu tate para he ami khan laga healing pabo. Etu para he Jisor para ami khan ke Matthew chapter 11 verse 28 te kowa tu, in Matthew chapter 11 verse 28 te, "Come to me, all who you are weary and burdened, and I will give you rest." Kiman jon ami khan dukh suk te ase, aru bi iman burden dangor bhuki kena ase. Dunia te iman dukh pai jai kena thakibole nwari kena ase. Moi ke ahibi, moi para apuni khan ke rest dibo, apuni khan ke comfort dibo, apuni khan ke jangar dibo. Ahibi, moi ke ahibi, koi kena Jisur kotha para tu ami khan sob ke mati ase. Muk para kobole laga bimar bi thakibo. Aru ami khan laga gao mangso te jani kena thaka laga bimar dangor bi thakibo. Etu khan sob tu Jisur laga sam te anise koile, moi apuni khan ke rest dibo. Moi laga yoke, moi laga Jisur laga discipline te he ahi jabi. Aru tate 29 te koi ase. Jisur laga discipline te ahi kena apuni laga shoulder te ketia lagabo, etu laga discipline majo te le apuni laga healing, apuni laga comfort, apuni laga rest sob pai jabo. Moi laga yoke tu he, Jisur laga discipline tu he apuni laga life te thalibi koi kena ami khan ke koi ase. Etu apuni para sa para tu easy wala ase de. Ek bar aise koile, "I am mild, I am good, I am graceful. Come and just try. This is much easier than what you think," koi kena Jisur kotha para ami khan ke Matthew chapter 11 verses 28 to 29 te koi kena ase. Aru bi First Peter chapter 5 verse 7 te likhi ase. In First Peter chapter 5 verse 7 te koi ase, Cast your burden unto Jesus, for he cares for you. Apuni ki ki mon dukh ase, etu khan sob Isor ke rakhi dibi. Tar laga cross samne rakhi dibi. Kile mane tar para apuni ke morom alag kore. Morom kura laga sobse bhal toh ami khan care kura laga. Action te ami khan ekjon ekjon ke morom dikha tu ase. Jisur laga morom apni ami khan laga life te reveal kura toh, tar para ami khan ke morom kam kuri kena, ami khan laga burden, ami khan laga dukh sukh, ami khan bimar sumar sob toh hatai dibo. Tate para apni para, moi toh Jisur ase, aru moi para apni ke bishi morom kore koi kena janibo koa laga Jisur para ami khan sob ke koi ase. Jisur para iman ami khan ke promise rakhi kena. Kile iman dukh sukh te ami khan thakibo? Jisur laga solution sob thaki kena. Kile ami khan biswasi manu ekta doubt kuri kena, jadu wala ke jai kena ami khan healing bisaribo? Jisur laga promises toh yate ase. Jisur koti ase, tate ase. Apuni koti Jisur ke mon pura para kotha kore, tate Jisur ase. Iman Jisur para dunia pura toh healing center banai kena rakhi di kena, ami khan kile biswasi manu noha khan ke jai kena ami khan healing bisari? Jisur para koi ase, "Come to me, I will give you rest. Those who are weary and burdened," kon khan dunia te bi thakibole mon naja laga life te thaki ase, moi ke ahibi na. Moi apuni ke bhal dibo. Apuni ke moi morom kore. Aro morom kura laga action toh healing dibo koi kena Jisu para ami khan sob ke mati ase. Just claim the power of God. Na? Jisu para di kena thaka toh claim kuribi. Moi Jisu apuni para promise kuri na thaka toh moi lobo. Moi etia ahi ase. Apuni karone moi thaki ase. Apuni laga monjur ki ase, etu moi laga gao mangso te, moi laga atma te, moi laga jiban te kuribi. Etia toh apuni ki decision kuri, sobse bhal toh etu hobo. Etia soku para nathakile bi, sobse bhal toh etu hobo. Etu karone apuni laga will be done. Apuni laga khushi toh kuribi de, koi kena ami khan ke Jisur laga kotha para koi ase. Jisur laga samte he ami khan sob toh healing tu ase. Mon bhitor laga prarthana, bimar bi hobo. Gao mangso te bimar bi hobo. Sob toh Jisur laga samte he healing ase. Isaiah chapter 53 verse 8 te koa nishina, moi laga gao te jokhom hoa karone apuni healing pai ase de, koi kena ase de. Jisur laga body te thaki sob toh ami khan healing dibole karone tar thaki hua ase. Jisur laga body pura te khun ula toh ami khan ke sapha kuri dibole karone, ami khan laga mon dukh sob, ami khan laga bimari sob, ami khan laga dukh pa sob lobole karone tar para tar laga nijor gao te dhalise de koi kena Psalm Isaiah chapter 53 te ami khan karone likhi di kena ase. Aji rati yate kiman jon bohi kena ase, ami khan bi Jisur ke changai manga laga prarthana ekta kuri. Kiman jon para Jisur ke, Jisur, moi kon bi koa nai, hoile bi moi laga bhitor te bimar ekta ase. Poila laga bimar dangor ekta ase. Poila kisa ekta para, kahani ekta para moi ke bishi hurt kuri kena, etu time to time aha time te moi nijore gussa uthi jai. Moi mood bia hoi jai. Khoma bole napare. Enika laga ekta thakise koile Jisur ke, Jisur, aji rati para toh healing dibi. Aro apuni laga monjur ki ase etu janibole karone moi ke aro bi toh apuni laga wisdom dibi. Apuni laga atma para kotha kobi koi kena Jisur ke mangibi. Apuni para kunuba ke maaf dibole nwara karone apuni toh thik right te ase, hoile bi tar bi bishi hurt hoi jaise. Tate para apuni laga bimar, apuni laga dukh, etia ami khan laga counselor khan para koa nishina, kam tele chutu ekta he, hoile bi apuni lifelong maaf namanga tak bimar hobole laga kam ekta thakise koile Jisur ke maaf mangibi. Jani kena thaka laga bi, pauri ja laga bi Jisur ke maaf mangi kena, etu khan sob toh pauri dibi Jisur, kile mane apuni laga notun jan para moi laga life loi jabi de koi kena Jisur ke mangibi. Kon khan bishi treatment loi kena aji rati tak aro bi hua nai, gao te bi bimar hua, pet te bimar hua, kiba ekta para aro bimar hoi kena thaki ase. Jisur ke jai kena kneel down kuri kena, Jisur, aji rati moi para etu kot para bimar toh ahise najane, morom para moi ke janai dibi, aro moi ke changai dibi, bimar sob toh healing kuri dibi de koi kena prarthana kuri ase koile, moi laga kokai nishina, najani kena aste aste apuni part of life, kam kura time te najani kena within 1 month, 2 month te, etu khan sob hari jabo. Koti jaise najani kena hari jabo. Oko alak dawai treatment hua nai. Jisur laga hat aha karne, apuni aro moi laga life te, family te, ami khan healing pabo. Etu karne, ami khan sob nijor life to ki ase, ekbar bhabana kuri sai kena ekbar suku bon kuribo. Aro prarthana time ekta lobo. Sathi khan aro biswasi manu khan, aji rati tu Jisur laga time ase. Jisur laga time bi hodai eki tu nathakibo. Jisur laga time, kairos moment. Now is the time. Redeem your time. Hoi kena ami khan ke koa nishina. For we do not know, tomorrow may be an evil day. Kali tule ami khan karone redeem kuribole napara laga din bi ahi jabo pare. Etu karone aji rati apuni Jisur laga healing ekta lagi ase. Moi laga bimar simar, moi laga dukh sukh, moi laga answer nokura laga prarthana ekta para moi bishi sal, bishi moina disturb kuri kena ahi ase. Hoile bi Jisur ke moi etu laga tu, aji rati etu laga church te, revival time te, Jisur laga hath te rakhi dibo. Aro tar para ki bhal decision moi karone lobo, etu hi sobse bhal hobo koi kena, kunuba laga mon te decision loi kena thakise koile, apuni laga bimar, apuni laga burden, apuni laga ghusa, aro apuni laga mon dukh ekta para apuni etia tak bi khushi napai kena, bishi sal, bishi din ahi kena thaka laga time ekta thakise koile, apuni Jisur ke jankar mangibole karone, Jisur ke healing mangibole karone, apuni kiman jon para Jisur laga healing lagi ase, ekbar hath dikhabo.